Halo, selamat datang lagi di NMA Shop, saya Stop Equipment Bandung. Kali ini kita akan tes suara modul Sirina 12 suara aux mic volume 60 watt, low frekuensi, set speaker Narai NSA 2020S 25 watt. Jadi untuk modul yang ini ada fitur low frekuensinya ya, ada tombol di box utama nih. Ada tombol untuk mindahin frekuensi ya, bisa frekuensi biasa yang nyaring, bisa frekuensi low juga ya. Kita coba. Ini untuk yang suara biasa ya. Saat kita pijit ini frekuensinya akan pindah menjadi low. Kita pijit. Kalau kita pijit kebalik ke normal, ini bisa dengan frekuensi normal. Ini frekuensi normal. Ini untuk yang low. Oke, untuk bosku semua yang mau order langsung aja check out di online shop kita di Shopee, Lazada, Tokopedia, dan Bukalapak. Untuk pemesanan manual bisa langsung hubungi nomor WA ada di deskripsi ya bosku. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih.